Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Herman, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas manang. Iled naklangan itinagan a Herman, ngam dispensarem tadjakon inlanad ti address ko. Kanayo nakadumdumngag kadagiti pakasaritaan nga iap-upload yo dito YouTube channel yo. Ididamo, impagarup ko no agpatingga aklatan adumdumngag, ngam saan gayam, tada pasamak adimtang iti biyag ko, akayat ko nga ibinglay. Iso anaawi sakmet, ang nagipatulod iti surat ko, bareng mapilimet a maidrama. Agtawa naklaang iti 40, idi napasamak daytoy apagteng ti biyag ko. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Anyati ko na Herman, agabrod ni bakit mau. Wan nanang, mapan ka namang gada di balasiw tao. Amoy mat anauso dito lugar tayo abroad a babae, tanalaklakada ka na makasapol iti trabaho di balasiw tao. Wan, adung agpaisun ti kasta dito lugar tayo. Kasla na alas sakitaan, ati ina ti mapan manggad iti balasiw tao. Iso umot namin ti kayat na nanang. Tapno makatulong ka no amang paduras iti panagbiag mi. Adaak ditan.
Ngam saan kayo mo't nga agrigrigat unay itibiyag. Adamot trabahom. Nagtinulong kayo lakit day. Mapadurasyo ti panagbiagyaw asaan masapul nga ginadayo kayo. Isumot ti desisyon na nanang. Jakmat kaya't nga agapa kami na jak palubusan. Sa baali mata talaga ti ugali di asawa man niya. Naturad amang panaw ka na kayo. Padasan na nanang, tap na amuna ti sasawan na. Sapay ko mga rod, tanasaya at ti kasasaad na iti papanan na. Kaat kasanaw, di sikan ti agaw-awer ka nagiti anak mo. Wanen ananang, total dadakkel damaten. Amo kakabailan da ko natulungan. Kaya siyempre, adda kayo mat kanitatang. Amo kasaan da kami abay-bayan. Kada desidido ka na mapanidjibal lasiw tao, Sita. Wala kay. Talaga akayat ko ti mapanagtrabaho ijay. Tapno makatulong akan ka. Saan tayo makamkam tud saan ka di? Wen, ngam sa bali lat na dyan daurnong tayo. Narigat no pagpursito lang ti matmatgatan. Dumakdak ka lang nagiti ubing. Ad-aduntun ti kastos da iti panagadalda. Iso abay anak na umadayo. Tapno agtrabaho akmatkan. May kawa kami tulakit di kadagiti ubing na awan kanton di balay. Iti damo la dayta. Mairwam kayong tumot laang. Sigurado ka iliw da kanto dagiti anak ta. Makamu ka pala kadakwada Impalawag ko mo't ti panggap ko. Maawatan dan to dayta. Ala, sikatin makamu. No payagkad tinakam ko pumanaw ka. No isa ti pagayatam. Sige. O manugutak nga ro din. Agyaman na, Herman. Di kanto agbabawi anang palubos kanyak. Talaga patuloy yun nandiyan manugang tati mapanagobra di balasiw tao. Hawan ka naw, naka-apply san or orayan na laangan ti flight na. Ay saus, itapay laan, kasla makit-kita kaun tagbali na kasasadag iti agama. Hawan nga rod masyanak unay iti anak ta, isuda ka nagiti apu ko ta. No di mga bingkabaalan na tumngaran ni Herman ti kaya di asawa na. Isumutlat sandi matultulaw. Hey, bayantan narigat mo ti makibiyang dita. Ang mga numapabasol tanto pa'y iti udi na. Dahi ka nga rod kad. Kala nga rod tulungan talatan dagita apo ko ta. Kastamat ni Herman nga anak ta. Sa bagay, amok asan idabaybay-an ti Diyos. Imawagan ti agency. Ag-flight akon inton sumaro na alawas. Di nasayat nga rin no kasta. Agkuyog kaminton ka ni Susi. Ta agas si dagmat lang ti pagtrabahuan mi. Agandad kayo di papanam-asita. Narigatin. Wen, di kagdanag. Adamot ni Susi akadwak. Amok da ita. Kanumawag kanto akanayon tunggal adda oras mo. Tapno saan mo tunay mailiw kun kadagita anak ta. Kan ulitok manen. Agannad kay ti sadino man nga ayan mo. Wen ka di. Kadwami mo ti ikit na ijay. Diyan nangala kada kami. Ala, ipapas mo nga rodan ti amin anabat-bating oras mo dito Pilipinas. Kanayo nakasaritam, kan bagbagam dagita anak ta.
Wan lakay, kasta talaga ti aramidak. Kalpasan laang ti sumagmamano alawas, nakapanan ije balasiw tao ti asawak manang Emmy. Ididamo, jak ko makayat apalubusan, ta sigurado ang maikawa kaminto kadagiti anak ko. Ngam talaga adisididon, iso atap no awan ti Riri, imanugot akmat laangan. Pinanunot ko laangan, para matla iti pamilyami ti amin nga aramidan na. Kan iso siguro ang napanunot ti asawak ti manggad ije balasiw taaw. Pudno a simple laang ti panagbiag mi manang, ngam saan kami mat amakamkamtod, ta maipapaay ko mat amin akasapulan dagiti anak ko, kastamat ti asawak. Ado ti damag nga agtartaray iti panunot ko, no apay a kinabailan na kami nga imbati ti asawak. Nang runaket adu dagiti madamdamag ko ang mapaspasamak iti estado dagiti agasawa no agabroad ti maysa kadakwada. Ngam napuna sa amin dagita gaputa manipod di manon ti asawak iti balasiw taaw kanayon met nga umawag kada kami. Naimbag tayo mawag ka, Sita. Kumusta ka ditangay? Nasaya taklatamot dito, Herman. Kumusta kayo matkadagiti ubing? Okay kami, di kagdanag. At daday tayo dananang. Tunggal aldaw amin ti Sabado kon Domingo nga awan sarek da iti pagadalan. Kanayon da mapan iti ayan da lolo kon lola da. Nasaya at matngarod tapno maliwliwada. Aywan, amang ano, ada kasapulan nyo dita. Ibagam, tapno manayunak ti ipawit ko nga allowance yo. Saanen? Huston di ipawpawit mo apara kadagiti ubing. Siya kung di makaam mo kadagiti daduma kasapulan mi ditoy. Sigurado ka? Wen, Sita. Ornungam kit di dita ti sweldom. Tapno iton kaya't mong tagawid. At anton nananay nga ornong mo. Sige nga, Rod. Ibagam tulangan kadagiti ubing nga imawagak. Astamot kadatatang kananang. Aganad kayo dita. Urayan nyo tumanon ti awag ko. Wen, Sita. Di mo baybayan ti bagim Di ka trabaho at trabaho. Agin na nakamat no dagundaway. Sige nga, Rodan. Bye. Bye, Sita. Kumusta kayo kanukunan ni Sita? Apay, imawag ka di manan. Wen nanang, ngam nairanamot nga dito ayan nyo dagito ubing. Kat, kumusta ngay mo't ni Sita? Nasayat ka nung muti kasasad na nanang. Kan kasmarik na kiti panagsarita mi. Talaga nasayat mo ti kasasad na ijay. Kastaya, ay kat, nagsayatan ngay. Kan maliwliwamot la ijay nanang. Tatunggal day off na kano, mapan iti pagkikitaan mo na pagsasarakan dagiti pada na Pilipino. Agmalmalum da ijay. Iso nga, dumot lati makabanding na kadaraan tayo. Ay, naimbaglaangan tanasingpot dyan na tumpungan na nga amo na. Saan nakas ka dagiti na duma madamdamag tayaw, amalmaltratuan dagiti amo na. Huwag nga rod nanang. Nagasat ni Sita, tanasingpot din na tumpungan na nga amo na. Husto tapno di ka mo tagdandanag dito'y anak ko.
Kanasaya at matakanayon nga umawag tunggal at dagundaway na. Kanayon ka nung amin ni awan dagiti amo na nanang. Agpapadadamot niya agtrabaho. Iso pasaray ag may salaang amabatbati iti balay ti amo na. Mapan mo ti ina di amo na, iti ayan ti may sapay nga anak na. Hala, sapay ko mga road tag na nayon na nasaya at ti kasasaad na ijay. Tapno saan mo't akailala ti ipapan na ijay abroad. Ay, huwag gayam, dito'y kayo ang mga nun, sakbay nga iyawid mo dagiti ubeng. Tapno saan kanton nga gluto pa, intun sumangpot kayo ijay balayaw. Sige man nga rod nanang, kat agyaman akmanan. Ay bakaat, nagkapuam, sumiputan. Napan ko man sinuknalan dagitay apo medya balayda. Di malan kami ni Herman dito itay, sakbayan napan iti trabaho na. Adda ka no overtime na, kat sigurado amala daw nga agawid. Kastaya? Kat kumusta mo't dagiti ubeng iti balayda? Nasaya at mo't. Nangandakit din iti pangrabe. Adagayam ibati ni Herman akanunda. Mayat ano kasta? Amam, masya na ko niti anak ta. Obra na amin iti balayda. Santo ag-overtime pa iti trabaho na. Amang ano ang sakit mo't iti kastangar aramidan na. Imbagak day taken kuanan. Ngam kunana mo't amay sa kano day taawagas. Tapno mapunas ti iliw na iti asawa na. Anya? Wun, agasamot nga main. Agmalmalam kang agtrabaho. Sawan to pa iti sangputam nga asawam iti balayaw. Ay, narigat at talaga. No, apay mo't nga binata. Pinalubusan na di asawa na nga agabraw. Katadamot na talgad at trabaho na. Narigat no tubngaran na di asawa na. Iswatap no awan rire. Pinalubusan na. Ay kawang aruti pabasulan na ita at akas di kasasaan na. Pinalubusan lamot nga ben. Ang di mula tasardayan apalagi pa di anak mo Wun lakay. Day tamot aramidag. Baya, takasaritak tumanan. Nanang, alaan nyo da ito'y. Naimbag lang igatang nyo kadagiti masapsapol nyo dito'y balay. Nay, nagadun nga da ito'y anak ko. Kababain ka ni bakit mo? Nanang, nagtaod kanyak da ita. Sana ka ni Sita. Dagitila para kadagiti ubing ti kunak nga ipawit na. Ornungon na ijay ti matmatgadan na. Diyan kami kaya tapakibiyangan ti matmatgadan na. Sumot agregrigat ti abroad. Nagsayatan nga anak ko. Naimbag man takasta ti kapanunutam. May mayatan ti kasi nanang. Tayo nagawid. Saan nga agsubli. Tadan ton aramatan na itanyaman na kayat ng aramidan iti kwarta anat gadan na. Sa bagay, umanay mo't para kada kayo ti sweldom anak ko. Katuan mo't nanang. Isa mamatak ang maurnong amin ni Sita ti kwarta na matmatgadan na ijay. Ingatan nga manong aldaw na saan nga mauawag ni Sita. Itaman pa mapasamak ti kastoy. Sapay ko na nga orayin mi taawag na. Saan ka no ada kami ti umawag ijayan na. Ta amangan ka no maera na nga ada ti amo na. Amangan no pagarupunda ka no at ila makin inawag tar aramidan nan.
Talaga amad anaganak. Amang nagsakit mo tante asawa ka. Oh no. Ay, Diyos ko. Sapay la kumatawan ti dakas na napasama kita asawa ka di balasiw tao. Makamukan kan ko na Diyos ko. Di mo baybayan ti asawa ka. Pangaasim. Nalaos ti si Daaw kan panagdanag kumanang Emmy. Ta idinatawanan ni Sita nga asawa ki Balasiw taaw, manmanon nga umawag. Saan akas ididamdamo na ijay, amasansan nga awagan ken kumustaan na kami. Idinapalabas ti makalawas asaan apulos nga imawag ni Sita, agkakanaton ti sumsumken iti panunot kumanang. Nang runa pa'y tadyak amo ti isungbat ko, no agdamag dagiti anak ko maipapan iti inada. No jakla pampanunuton ti bilin na, nga urayon milaeng ti awag na, ket di mi awagan ta amangan kanuno madaksan iti amo na, talaga kuma nga awagakon. Agingga ang nakaurayak matlang iti awag, manipod iti asawak. Ni Sita tumawag. Agyaman nak Diyos ko. Hello Sita, bakit? Hello, Herman. Apa nga ita ka lang nga umawag? Kung naklaki din nun yan, tinapasamakan ka. Nagdandanag kami kadagit anak mo. Herman. Oh, apay? Ada ka din napasamak? Agsakit ka? Saan? Imawagak ka. Ada kayat ko nga ibagakan ka. Sapay ko mata mapakawan na. Anya ti kayat mo asawon, Sita? Pakawanan na, Herman. Nagbasulakan ka. Nagbasulak ka na kayo ka nagiti anak na. Anya? Nakirelasyon na kiti sa bali. Kabayatan ti kanak nito'y. Pakawanan na. Awanan ti rupa kay sangok ka na kayo ka nagiti anak na. Anya? Apay ang aramid mo kanyak ti kastoy, Sita. Amom no kasano ti kinapatag mo kada kami. Apay ang nagbalin ka narukop iti kadam dita. Pakawanan na. Makambukan ka nagiti anak na. Diyak agawin ka basan ti kontrata. Hindi ka danag. Ang tultuloy lang ti panagipawin ko iti kwarta nagiti anak na. Sana napatag kanyak ti kwarta, Sita. Agawit ka. Tapagsaritaan ta na iti abanag. Saanan? Sinipatan akon, Herman. Nagbasol akon. Iso atak na akon na ito'y ngay naramit ko. Sorry. Bye. Hello? Hello, Sita? Diyos ko. Apa yan ang pasamak na ito'y? Apay!
Anya, pudno ka di dayta nga ibagbaga, Herman. Uwan, Nanang. Imawag kanyak ni Sita katimpudnunan ta amin. Isumot lagay masaan na masansan nga umawag. Kasya mo't gaya mo ti mapaspasamak. Daytan, di pagbutbut ngan mi kanitatang mo. Iso ano mabalin, di mi kayat apalubusam nga agabrudya asawam. Diyak pulos ni namnama ang maramid kanyak ni Sita di kasya Nanang. Nagtalagak kan kuan. Mapanik ni kanyo mat. Ajak pulos nagloko kabayatan ti kaawan ti asawak dito eh. Amok dayta anak ko. Ngamso pa di mo tinapasamak. Ni bakit mo tinagloko. Kat anya nga iti desisyon mo ita anak ko. Kinid daw kung agawit ko mataasawak tap na pagsaritaan mitanyaman na napasamak, Nanang. Ngam nagkadgad ni Sita. Saan ka nung agawit oray malpasan ti kontrata na? Kasta ti imbaga anakan ka? Kaya't nga rod asaon dayta. Abas pinili na ti lalaki ang nakirelasyonan na. Ngamda kayo a pamilya na. Nanang. Naglawag anak ko. Hindi kampay iti gundaway tapno mapagsaritaan nyo ti problema nga inaramid na. Ngamsigun kan ka. Nagkadkad. Kaya't asawan dayta. Talaga adinan kaya't amaurnos pa iti estado yung agasawa. Nagsakit dayta na pasamak, Nanang. Kaasimat dagit anak ko. Awan na pulos tamo da iti mapaspasamak kada kami iti inada. Awanan ti marabilam. Tanak desisyon mo't gaya man ti asawam anak ko. Awanan apulos. Makitam, di husto dya atap kao. Manipod imbaga dya anak mau, asahanan nga mauawag dya asawa na. Sabalin ti atap ko, bakit? Diyak laim pagarop, amaramid ni Sita ti manglipot iti anak ta, lakay. Di kunam kitday, talaga narokop dya manugang ta. Adaw ti sulisog dya abroad, nang runa kat adayuda kadagiti pamilyada. No saan anatibker ti pakinakam mo, ay saus, talaga masulisog ka. Lakay. Di naman la pinanunot dagiti anak na. Nilakay na ngagsaksakripisyo agmay-may sa amang tartaripato ka dagiti anak na. Ay, awan. Talaga hindi nga inranta di manugang mo tinagarami diti may kaniwas isot amok. Kaasimot ni Herman, nang runa dagiti apo ko ta. Awan na pulos amuda iti mapaspasamak iti pamilyada. Ay, sapay ko ma. Tamadairan ni Herman da ito'y adimteng apanubok kadakwada. Manoon at awan tinapalapas sipod ide. Talaga ka di asaan na pulos ang nagparik na kada kayo ni Sita. Saanan, Nanang?
Jakbatan maawagan din numero nga aramatan na idi nga mauawag kanya. Talaga siguro alinipat na kami kadagiti anak na. Ay, naturo di asawam anak ko. Kinabailan na alinipat dagiti anak yo. Naalas nga ramid ti maysa nga ina. Amo na nga minadyak to pulos baybayan dagiti anak minanang. Uray pay. Uray dagiti lako maanak yo ti pinanunot na. Saan na ko mapinutod ti komunikasyon na kadagiti anak yo. Dahil tamat ti jak pulos may bero ka ni ti sungpat nanang. Di pa ikot kaya ito nalagi pa dagiti anak na. Herman. Ngamoray no kasi ti inaramid ni Sita. Diyak kahit agurahin dagiti anak ko ti inada. Taoray balik-baliktadan tayo ti lubong. Inadalatan ni Sita. Ngamgapoy ti inaramid na panang putod iti komunikasyon da nga giina. Kaguran dagiti anak ko ti inada. Di mo mapabasol dagiti anak mo, Herman. Adan na nanay panunot da. Maawatan dan dagiti pasamak. Nasakit mat para kadakwada ti inaramid ti inada. Nagruna ita nga uray na bayagan a panawan. Awan pay lati kasukat ni Sita di tapusom. Nanang. Awan ka din Apolos ti panggap mo ang makiasawa man ang anak ko. Panawon mo ten tapno agragsak ka. Tapno adda makatako na inay mo itibiyag. Dahito lang ti ipodnok kada kayo nanang. No painap no itigura ti pusok gapo iti inaramid ni Sita pa ng talikod kada kami. Ruming bawlat at ipanagayat ko kankuana. Awan pa Apolos ti nakariknak iti kas iti panagayat ko iti asawak. Talaga ngayon pa may samlagan ti panawon mo kadag iti anak mo. Wan nanang. Isuda lang ti liwliwak. Kanti nabatbati apakalaglagi pa kita asawak. Anak ko, kasanukan to nadanton bukod da pamilya. Agmay-may saakan to anak ko. Ni kamot nga rud bumatukan ni tatang mau diti rabaw ti daga. Saan da kapag danagan nanang? Amo ka didak to baybay ang dagit anak ko. Sa bagay, napadakkel mo ang nasingpot nga anak dagiti apukok. Iso nga amok adida kanto baybayan nga amada. Wan nanang. Kat na po Diyos lang ang timakam mo. Noanya pa dagiti mapasamak ka dagiti masungad nga aldaw. Italak kun ti amin iti Diyos, nanang. Adun atawan tinapalabas, manipod tinalikodan na kami ti asawak manang Emmy. Ngamjakon ng asawa Apolos. Impamaysakon ti atensyon ko kadagiti anak ko. Ita dandanidan agturpos iti panagadal damanang. Katnam na maak nga agbalinto anasaya at tibuklan da pamilya. Tadida kayat ama ipada da itikas iti napasamak iti pamilyami. Napalaos ti panangipatag kanyak dagiti anak ko manang Emmy nga isu ti mangparparagsak kanyak. Maipapanmet ka ni Sita adadamag mi nga adda kanumeten anak da iti lalaki anang isukatan na kada kami. Ngamjakon kayat kaamuan no sa dino apaset ti lubong ti ayan daitan. No pa'y nasakit ti naramid na kada kami. Kararag kulat ta asapay kuma, tanasaya at ti kasasaad na, iti sa dino man nga ayan na ita. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Herman. Herman, pagayam ko.
Kabayatan abukbuklen mi ti pakasaritaam. Di mi malapdan ti aglwa, gaputakas lamarikrik nami ti saem iti barukong mo. Ngamdayawan ka, tanasaya at kalata iti likodan ti inaramid kada kayo ti asawam. Di ka pulos na gimula iti sakit tinakam kankwana. Kat day tatimang palpalagan iti biyagyo. Tati katukad ti inaramid ti asawam, iso ti good karma asim mangbay kada kayo a pamilya. Amok ang nakaibati iti adal ti pakasaritaam kadagiti dumdumngag iti programa tayo. Kararag ko nga ipaayan na kapay ti Diyos iti atidog a panagbiag. Tapno matarabay mo pa'y dagiti anak mo, aging ga iti addanton bukod da a pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan Anilda at taga Nueva Ecija. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Agraman dagiti na ayat amang tartarabay kadagiti padas nga iap-upload yo iti channel yo. Ilingad naklangan itinagan Anilda manang agtawanak itan iti 30. Balasang akpailaang manang. Kanayon amang mangag ko dahito a programa ta iso timay sa aliw-liwan ni nanang. Ta saan anaisam nga agbuya iti TV. Kay kayat nati agdengdengag iti drama ta saan kano amataktak ti panagtrabaho na iti balay uray madama nga agdengdengag iti YouTube channel yo. Adamat padas ko akayat ko nga ibinglay kadagiti dumdumngag kat sapay kumata mapilimat ama idrama. Rugyak man nga rod ti agsalaysay manang. Nay, apay, nang gulpikan sa hamatan iti grocery, anak. Nagadumo dagiti ginatang maun. Ginatang kung dagiti awan na masapsapol tayo dito balay tatang. Tapno saanan arumwar ni nanang ama pa nag-grocery. Ang adoonay day Tanilda. Kababain ka ni Selsaw. Ang mga nodamakunan na anak. Tatang. Saan agapaw ta dito kayo balay nga agnanaad kat na kayo amin ang tiagatang kadagiti kasapulan tayaw. Tatang, ni Celso tinang ibaon kanya kiji grocery. Isong awan ti romba nga pagtanagan nyo. Nasingpat ni Celso. Awan anyaman kan kwa na dagito nga ipapaay mi kada kayo. Ay na, nagasat ka anak ka, takas ka ni Celso tinagbalin na karelasyon mo. Nadayaw pa'y kada kami anaganak mo. Kastamot ka dagiti kakabagyan tayaw. Day tamot ti may saan na gusto kan kwa na tatang. Ang apay anak, awan ka di pa'y panggap yung agkasar ka ni Celso. Madanon tulat ta day ta tatang. Mapasamak to day ta, inton na plano min anaimbag. Nasingpot at talaga ni Celso lakay. Damo pa'y langay niya mamo idin-inilda. Nalaganon tirik na kankwana. Hustot ako na bakit. Napaliw kumutday ta kankwana. Iti kabayag danagdandan na iti anak ta. Awan pa'y nakita ka pakapilawan kankwana. Huwag nga Rod, makita tamat no kasano ti panang ipatag na iti anak ta. Damdamag nga rod ka ni Nilda, no awan pa'y plano da nga agkalaysa. Nabayag mo ito nagdandanada.
Sigurado ang naadal dan ti ugali ti tunggal maysa. Dumteng tumutla siguro da italakay. Mga nogor-ornong dapay iti pagkasarda. Wankat nga taa. Hanggang sandan nga umububing. Madamdama agsikogton ni Nilda. At danton anak da ngam saan da payla anak kalaysa. May mayat ko mga road no agsikogan ni Nilda. Tapno mapilitan dan ng kalaysa. Uray simple lang akasar. Tinapatag agkalaysadan. Mom, mababainda na ng kantatang. Gapo ka dagiti nagado ka nung ang pagatang mo itay iti grocery. Anya ko mga iti pagbainanda. Rumbang lang da ita, tanda iti poderda. Siya ko mga rod ti mabain, gapo ta makipagnanay da kadakwada. Amom mo't dagiti naganak kon. Saan ka no agapo ta data iti poderda kat datan ti mangbiag kadakwada? Nilda, bakit kanla kay Dan? Rumbang lang nga tulungan ta idan. Saan na narumbang nga panunutan da pa'y dagiti kasapulan diti balay. Manumot lati kanandan nga eh. Day tamot ti kanayon ko nga ibaga kadakwada. Ay, huwan gayam. Amom, damdamagan ni tatang. Naawan ka no pa'y plano tang agkalaysa. Anya nga iti imbagam? Imbaga ka madanon tulat ta. Masapul ama plano pa yan na imbag. Uwan mat ha? Kaya't ko maipaaykan ka ti kapintasan akasar. Siyak to siguro ti karagsakan a babae. Inton mapasamak dayta, Celso. Nilda, maawan pa ni Celso. Ag-overtime ka no di opisina da tatang. Ado ka no amin ti masapul alupasan na. Kastaya. Una takas lamasansan mo tinamarabyan nga agawaid. Awan mo tirumbang nga pagagawaan ng agtrabaho. Tawan pa'y mo't anak yaw. Kan mo isa, adamot na talgad at trabaho. Kanayon ko mo't nga ibagakan ko na day tatang. Ngam natangkan mo't ti ulo na. Masapul ka nung agingkat kabaalan na ti agtrabaho. Agtrabaho latta. Sa bagay, ang mga nagurornong mo't para iti panagkalaysayaw. Kasta hatang agpaiso tatang. Awan mo't ngamin ti bagbaga na kanyak. Awan niya tamong ngay ang mga no kaya't nakasorpresaan anak ka. Sapay ko mga rod kasta tatang. Sa bagay, panawan mo't ko man. Tapno agbalin kamin aligal ka ni Celso. Naimbag ta na panunot mo dayta, Nilda. Awan mo tintirumbang nga panaknakam ka ni Celso. Kun amaw kakap-kap na kanyaw titunggal maysa. Wan tatang, urayak nga rod ayawisan ni Celso ti panagkalay sami. Nasingpet ka na dayaw akaayan ayat ni Celso manang Emmy. Iso nga idiin singasing nangagdan na kami, diyakon nagpangadwa, kat imanugot ak adagos. Tanam na maag aso marununton ti panagkalay sami, kalpasan ang makaurnong kami iti busbusan mi. Imanugot mo tananang kantatang iti desisyon mi nga agdan na kamin. Ngam dinawat da ano mabalin,
Ijay kami balay mi nga agnaad. Banag nga inanamungan met ni Celso. Naanayas ti panagdan nami manang. Awan mo't ti makuna dagiti dadakkel ko ken ni Celso. Ngam iti panaglabas dagiti aldaw, kasla matatekanan dagiti dadakkel ko amang ururay, no kaanunak nga ikallaysa ni Celso. Adamat dagiti gundaway nga ibagak dayta ken ni Celso, ngam awan ti mauray ko asungbat manipod ken kuana. Naglabas pay nga rod dagiti aldaw. Masansan mo tanti pa nag-overtime mo, Celso. Ang mga maabuso mo ti bagim, katag sakit kay ti kastar aramidam. Ado nga ti trabaho iti office, Nilda. No, jak mo overtime, matambakan na iti trabaho. Madanaganak lang amin iti salunat mo. Kan oray datatang, agbalaw da iti kanayon analadaw a panagawawid mo. Di da kapay kanon makasarsarita. Ibagam ta pasensyada pay laeng. Talaga nga nabisi ako una ita. Mga bumaknang kaadagos iti kastangar aramidam. Di mo kayat dayta? Tapnormang aymot ba siti panagbiag tayo? Saan nga importante kanyak dayta? Tinapatagkat ti salunat mo. Kan siyempre, ti panagbanding tayo mata. Awan pa'y oras mo na makibanding kadatatang. Nilda. Uray data adwa. Dandani awan pa'y oras mo na makisarsarita kanyak. Naladaw ka sumangpet, kat sigurado anabannog kan, kat makaturturog kanton. Isobay bayan ka na makainan na. Sorry, Nilda. Sapay ko matamaawatan pi sitwasyon ko ita. Talaga lang nga ado ti trabaho iti office. Akas tatilangam. Matlaw na liday ka. Awan pa'y gaganay gayam nga agtrabaho. Ay, malagip ko lang ti kasasaad may ita ka ni Celso, friend. Ha? Aywan, kaano nga iti kasariyo? Nabayagan nagdandan na kayo. Sigurado nga doon ti ornong yo para iti panagkalay sayo. Daytarod pa iti may sapa kariribukak. Awan mo ti dakdakamatan ni Celso may papaniti panagkalay sami. Anya? One friend. Uray datatang. Agkaradamag da no kaano kami kanong agkalay sa. Diyak mo't masumbatan taon mo ti plano mi may papaniti dayta. Kitanya pa'y lang amin tararamidan nyo. Agkasar kayo na Mabainak mo't nga agdamag may papaniti dayta ka ni Celso. Ha? Siyempre, iso ti lalaki. Rumbang lang nga iso ti mangibagano kaano. Saan ka di? Girl, na di mo mauray. Di si kante mangibaga. Di ka babain. Aring nangagasawa kayo anya, takasar lang ti kurang kada kayo. Ano ka ba? Danda ni awan pa'y oras na kanyakon. Kanayon nga overtime. Nabannog to na agawid. Uray dananang, di da pa'y makasarsaritan ni Celso. Apay nga minakanayon nga overtime, aber? Uno, ang mga nagrornang mo para iti panagkalay sayo. Kastamat tinaibagak ka ni tatang, idinaudi ang nagdamag da. Kaslasan mo ta kasta ti marikriknak, friend? Ha? Ay, agreedam ka, friend. Ang mga nadamat din sa balang aramidan ni Celso. Ha? Remember, di kay pa'y nagkalaysa. Mabalin na tang agbaliw ti panunot na. Mapampanunot ko mat day tano daduma. Ngam sapay ko ma, tasaan apod no ti mapampanunot ko. Sapay ko ma, friend.
labiin. Ngamawan pa'y laang ni Celso. Kanayon mo ta nakastoy. Imposible mata kanayon nga overtime. Ang papananarod. Diyak pa'y namuno niya tibagak kadananang. Tunggal agdamag da no apay amasansan amarabyan nga agawid. Kan apay akaslawan mo tan plano na maipapaniti kasarmi. Imanugot ak idi anak idan na kankwana. Tapagaro pagkasumarunon tumatla ang tikalay sami. Ngamapay nga aging gaita. Katawan mo't dakdakamaton ni Celso may papaniti dayta. Nas ka na paliiwa kung dagiti garaw na manipod ita. Pakawanan nak Diyos ko. Sabali ti mapampanunot ko. Ngamsapay ko mata nagkamali aklaan. Sapay ko ma, Diyos ko. Apay dagitay sagsagana makawas mo, Celso. Papanam? Adamin idijaya kanyak ni Brian ang negosyo. Mapan mi ko makitaan. Sa dino dayta? Eja probinsya. Mapan kami inton malam, kalpasan ti trabaho mi. Kat inton Domingo ti sasangpat mi. Anya? Maturog kayo ijay? Wanan tanong mayat na dyan negosyo. Pagsaritaan mi pa'y. Iso ajak makaawid adagos. Kasta ka di? Wen, isong sa gana kong dagiti kawas ko, tadi pa isong aramidam. Kasi ti sigod, agawid kanto asaan ka masukon, kat aganad kay ti panagawid mo, ha? Di ka kadagpakada kada tatang. Si kanto latan ti mangibaga, makamukan ton ang mangipalawag kadakwada. Ididamo, ti masansan amadlaw mi kat ti kanayon a panagawid ni Celso analadaw. Ngam ti rason na kat ti panag-overtime na, gapo iti kinaado kano ti trabaho na iti opisina da. Ngam idi agangay, adamot tan dagiti aldaw asaan nga agawid, taadda kano pagsarsaritaan da negosyo iti gayem na. Talaga asabalin ti marikriknak kadagidi agundaway manang. Ngam gapo iti nalaos a panagtalag ko kankwana, uray dagiti ibagbaga dagiti naganak ko kat jakmatan intal talag. Madlaw ko pa yan akaslaadan gura da ka ni Celso, gapo iti kasjay nga aramid na. Saan man ang nagawid ni Celso iderabi bakit? Kung amot ni Nilda, anapanda ka no iti gayam na iti probinsya, tada ka no kita anda negosyo. Negosyo? Nagsaya at lang arodan ti trabaho da ka ni Nilda. Agpadpada da nga da na talaga da trabaho da, ag negosyo pa lang. Day tamot ti ko na dyan anak mo. Di ka di pa nakalaysada tinto na rin da. Awan samot plano na mangikasar ka ni Nilda. Ay, jak man amulakay. Sang kaibagakmat ka ni Nilda, nga mabain ka numot amang dakamat ka ni Celso. Na, anya kumangay ti kabain na. Nabayagdan ngagdandan na. Rumbong lang ngagkalaysadan. Demot na itatinamnamaan ta, iso nga imanugot ta iding agdinadan kasi agasawa. Iso umat ti amok, awan mo't gargarawdan.
Sakit kasya aramidon na. Akan na yun amala daw nga agawid. Ita, awan manan. Uray kastula kumamot nga awan trabaho na ti panagtalinaan na dito balay. Ay ninilda nga'y ayat na. Rimwar mo to na. Madukutan mo't siguro nga awan aramidon na. Sakit awan pa'y day dya lalaki. Imbis nga agpaspasyar da kumamot adwa. Ay saus, rumbang akasaritan ni Nilda ni Silsao. Damagan na noan niya talaga ti plano na para kadakwada adwa. Naimbag ka na sa pakaasimang ita Celso. Nilda, awan nung nagtrabaho di office, iso sinapa ko natin nagawid. Nasaya at mat. Adda ko mapagsaritaan ta. Awan mat ngamin panawon mo kadagiti naglabas nga aldaw. Iso di ka nakasarita may papaniti dayto abanag. May papanitan niya day taya. Nabayag tamatan nga agdandan na. Siguro, panawan mo tantap na pagsaritaan tati maipapaniti panagkalay sata. Manen? Dahi tamanan ti ibagam kanyak. Di mo't imbaga kamadanon to dahi ta, ta saan mo't analakat agkasarita panawan na awan umdas nga ornong. Adamat basit na ornong tan. Kan simple laang matakalay sa tikayat ko. Kastamot dananang. Saan nga ro dakas ta tikayat ko? Ne, ti cellphone mo. Mabit lang, tasong batak. Hello? Hapay ngay mawag ka? Anya? Sige, umaya ka dagos dita. Bye. Sino day, Chay? Rumor ka manan? Kwa, Nilda. Ada ka nun napasama kiti may sa agayam may kat masapol na titulong. Rumwarak pa eh. Sige nga, Rod. Nga maganad ka. Wen, di ka agdanag. Friend, adamat tamagad kang ka? Anya day ta, friend? Awan ka din ni Celso di balayo di rabi Nasapa si Mangpet nga aday mawag kan kwa na. Ada ka no emergency ti may sa agayam na. Isori marmot laang tanapan na tinulungan. No kasta nga Rod, confirmed. Di anya? Ay na, friend. Nakita ka na dyan sa kasinsin ko ni Celso idirabi di ospital pagtatrabahuan na. Ada yung taray da nga ubing. Ada kadwa na a girl. Anya? Pudno ka dito nga ibagbagam, Jan? Yes! Adoy, kita ang tiinsen kanyak di kasinsin ko a picture. Daytoy, saan ka daan ni Celso daytoy? Kita Uwan. Ni Celso hagpay so daytoy. Confirmed. Ngam asino ti intaray na iti ospital. Kan asino ti babae akadwa na. Apay nga itakalangan na gawin. Kumusta matigayam mo ako na matinulungam? Handa pa lang di ospital. Isong ay taklangan nakaawid. Pasensya ka, Nilda. Awawagan ka. Ngam di mo matsungsong batan ti awag ko. Kwa. Diyak kami na ininto na rin ti cellphone ko. Gapo ta mariribukan kami di ospital. Gapo iti kasasad ti kayem eh. Kasta ka di? Talaga na patag-unay nga rod kan kaday di agayem mo niya. Pudno day tangin bagam.
Napatag-unay kan kajay ina ti ubing akadwam iji ospital. Anya? Anya ina ti ubing ay bagbagam. Diyak mo ti kahit masawan. Kasano nga rod nga ipalawag mo dahi ti aladawan? Nga adda ita dito yung cellphone ko. Oh, kitaan. Ha? Asino dahi ti ababae? Kan anya ti pakain na igam kadakwada nga agina. Nilda, baybayan ako mga agpalawag. Jay saludsod ko ti sumbata. Asino dagitoy nga agina iti biyag mo? Pakawanan ako Manilda. Nabayagan na kahit kung ipudnukon ka ti amin yung mabutangak. Amang ano panawan nak no maamuam ti kinapudno. Anya ti kayat mo asawan? Anak ko dahi tang ubing. Ex-girlfriend ko ti inana. Nagsina kami dinaamuan na nga da sa bali a babae ti biyag ko. Ket si kaday Tanilda. Si kati pinilik, ta si katay ayatag. Anya? Kaya po asawan? Nabayagan aluklok ko nak. Saan ka aniloko? Ay ayatan ka. Kapulang iti ubing. Isong agkit kita kami pa iti inana. Saan ka kadi ang makonsensya iti kastangar aramidam? Naiturad mo imbati dagiti agina. Naiturad mo abinaybayan ti anak mo. Nilda, jak tinalikodan ti obligasyon ko iti anak ko. Ngam pakawanan na ko ma, tainlimod ko kun ka ti amin. Panag ko naman. Iti da ito'y anaduktalak. Kabailak pa iti makidanakan ka. Iti likodan ti kinapudno. Nga dapadak a babae nga agsagsagaba. Gapo iti panang talikod mo kadakwada. Anya di kahit maasawan Nilda. Panghasim, no anyaman ti pampanunutam, di mo ko maaramidan. Iti da ito'y anamwak. Lading itak. Ngam uray ka sano ti panagayat ko kan ka. Diyakon mairusok ti makidan na pa iti kaskan ka na iturad mo tinang baybay ay iti aginam. Para iti bukod mo a pagragsakan. Saan? Di na ko maisina Nilda. Sikat ay ayatag. Sikat kayat ko nga ikalaysa. Ikalaysa? Ita, maawata kunti amin. No apay nga aging gaita. Awan planom amang ikalay sa kanya. Anya ti amok. Amang no aramidang mat kanyak tinaramid mo iti aginam. Iso agpinasen siya talangan Celso. Agsinatan. Pangasim ko Manilda. Subyam dagiti aginam. Kasapulan da ka. Nang runa ti anak yo. Ipaay mo kadakwada ti kalkalikaguman da pa nang ipatag mo. Di na kun panunutan pa'y. Kabalak ti amin. Ikagumaak ti manglipat. Basta subliam dagiti aginam. Talagaan si Dedokan iti panakisinam ka ni Celso, anak ko. Kabaala maalipatan ni Celso, anak ko. Ikarigatak nanang. Amo ka kabaalak na iti adimtang apanubok ti biyak ko. Nasaksakit arik na at nga damasaksakitan gapo kanyak. Nga daubing abinaybayan ti ama na gapo kanyak. Pili bakit kinatib karmaw Nilda? Ngamde ka agdaan nag-anak, tada kami kaninanang mau amang suportay ta nyaman ngagbalin a desisyon mau. Patpat ganda ka unay, anak ko. Kat saan may akabaalan a makitkita da ka a masaksakitan. Agyaman na kada kayo. Noawan kayo. Diyak mo noon yan to ti mapasama kada kami nga agina. Agina? Anya ti kahit mo asawon anak ka.
Masikugak tatang. Ibagak kumakan ni Celso na ito ang kasasaad ko. Ngam natakwat ang tinasakita kinapudno. Sakmaya maamuan na ngagdadagsanak. Awan ka diti plano, maamang ibagakan ko anak ko. Huwag ngagpaiso Nilda. Karbungan na maamuan ti kasasaan mo ita. Saanan tatang? Diyak kaya't nga damanan panunutan na responsibilidad na. Husto na sumlian na dagiti aginana. Kan may isa, nasa isayatan ti kastoy. Tapno awan pamkotan nang agpakita pa'y kanyak. Anak ko. Huston da ito ang napasamak. Leksyon kanyak da ito yan, nanang. Tatang. Ipamaysaklangan ti amin nga oras kan pamatag ko iti agbalintong anak ko. Katsapay kumatakanayon nga da kayo amang tarabay kada kami. Namnamaam da ita, anak ko. Nilda, adda kami akanayo namang tarabay kada kayaw, iti agbalin nga anak mo. Nawak iti lugar mi manang kabayatan ti panagsikog ko. Diyak ngamin kayat amaamuan ni Celso nga agdadagsanak. Impas ngay ko nga rod ti anak ko iti lugar ti kabsat ni nanang. Iti sabali abangir, adamot na riknak apan nakabangar. Idi naamuak asinubyan ni Celso dagiti agina. Kat nagturungdan iti lugar jay ina ti anak ni Celso. Apaman ang nakapagpasngayak, nagawid kami mutan iti anak ko iti lugar mi. Ita, awan damag kon maipapan ka ni Celso. Agliblibakak manang, no ko naak adjakon ay ayatan ti ama ti anak ko. Taaging ga ita, ay ayatek paylaang ni Celso. Ngem ti anak mi laangan ti pangiparparik na ak iti dayta apanagayat. Lalaki ti impas ngay kumanang, asibibiyag apakakit kitaak iti inay ayat ko unay a lalaki. Sapay kuma, ta nakaitad inspirasyon, kan nakaibati iti adal to'y padas ko. Agyaman ak unay iti panangidrama yo. To'y pagayam mo, Nilda. Pagayam ko Anilda, dayawan ka iti nagbalin a desisyon mo, kan dayawak ti kinatibkar mo. Tanupay ay ayatampay laeng ti ama ti anak mo, kinabailam nga insakripisyo dayta, para iti pagsayaatan ti padam a babae. Ti apo na marswa ti mang supapak iti kinaimbag ti panagpuspusom. Kat ikarkararag ko, amasarakam tumat kuma ti agbalin akatakunaynay mo iti tungpal biag mo. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan a Rose at taga Mindoro. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad na klangan itinagan a Rose, taga Mindoro ak manang. Manipod nagamam mo kami iti asawak,
Insuro na kon iti pagsasao nga Iloko, aging gaan na irwama kon, kat saan da kon ama ilako akas angaw ti dadduma. Idi nasarakak ti YouTube channel yo, kanayo na kon nga agdengeg, tapno manayunan pa iti panakaawat ko iti Iloko. Nabayagan nga ibagbaga ti asawa nga isurat ko ti pakasaritaak, barang mapili mat ama idrama. Kat makaibati iti adal kadagiti padak anaayat amang tartarabay kadagiti uploads yo. Ngem mabainak ididamo. Aging ka na panunot ko nga awan matdakas na no bilang kat makaibati akpa iti adal ken liwliwa. Irugik nga ron ti agsalaysay manang idipimusay ti patpatga nga ina. Nagrikat nga aklunan ti kinapudno, nga awanan day dinanang. Amok day ta, Rose. Narigat ta talaga. Nang runakat nakadin na tayo itinabayag a panahon ni Nanang. Ngamnas kan nga aklunan tayo, asaan tayo na makita kan makadin na ni Nanang. Masapol nga agbalin ka anatib ka, Rose. Diyak laing pagarop. Akas to'y gayam ka sa ti mapukawan iti ina. Di ka agda nagtanda kami dito'y kadagiti anak ta. Agyaman akpol. Talaga nagdagsan ti barukong ko. Natural lang day tarik nam. Masapul tinaan-anay a panahon kan oras. Tapno maklon mo. Ken mapunas ti saem amarikrik nam. Paul. Amo ka talaga anarigat ti pagdaldalanam ita, bakit? Ng panghasim ha? Ikarim ko makanyak akabaalam day ta alabanan. Wen, ikarik. Pantandaanam nga da kami laang dito'y kadagiti anak ta amangan dingay kan ka. Iso adi kagdanag. Mabaalam day ta, Rose. Mamang, apean nakalidliday ka manen. Wen ngagpaiso, mamang. Kanayon ka kasta. Malaglagip ko lang day di lola yo, anak ko. Kasta ka di, mamang. Saan kan ngagliday, mamang? Di mi ngamin kaya tamakit kita da ka analiday. Wen nga rod, mamang. Pasensya kayon, anak ko. Talaga ngamin ang mailiwak ka ni lola yo. Kanayon tayo ngamin akad-kadwa di si bibiyagpay. Iso ang maikawak itataawanan. Kan saan tayo na makitkita? Saan abali, mamang? Amok nga adan iji heaven ni lola. Wen, mamang. Adan angel tayo iji heaven. Wen nga rod. Pudnot ako na yo, anak ko. Adan iji heaven ni lola yo. Kat amok akanayon na tayon atarabayan. Iso akanayon kayo nga agsingsing pet, wen? Wen, mamang! Kumusta ti aldaw yung anak ko? Okay, matpapang. Ado tinaramid medyo school. Wen, papang. Ado ti assignments mi. Ngam kabailan mi mat nga aramidan. Good. Nasayat nga rod no kasta anak ko. Oh, Rose. Sika ngay mat bakit? Kumusta tinagmalam mo diti balay? Okay, Mat Paul. Sika, kumusta ti trabaho? Ado ti trabaho mi ita. Talaga busy kami. Ang kaskada kayo, okay lang. Kabailak. Sika di pampanunutak, bakit? Nang runa kat ang may saka dito balay, no pumanaw kamin kadagito ubing. Okay, yaklaang. Di nakpagdanagan. Papang, mabalin ka din nga agbanding tayo inton weekend. Tapno maragsakan mo't ni mamang.
Napintas sa daytang idea Anya ti kaya tiyong aramidan tayo? Mabalin tayo ti ag-picnic ijay park, papang. Uwin nga rod. Kayat ko dayta Tapno makaruwarak mat dito'y balay, kan makarelax. O sige, kasta nga rod aramidan tayo inton weekend. Yehey! Excited akong papang! Oray sakmat, papang. Kuma, weekend itan. Agyaman Paul. Talaga siguro aka sa pulak dayta. Tapno makaaliwak sayak mat. Aramidan mi ta amin, tapno maparagsak da karos. Kan syempre, importante nga kakadwa tayo kadagiti ubing. Wan nga agpaiso. Kan agbalon tayo itado amakan. Kanagay ayam tayo iji parke, papang. Agyaman kada kayo. Talaga ada kayo timang parparagsak kanya. Nalpas ko nga naramit ti assignment ko. Mabalinak ka din agay ayam. O sige anak ko, ngam siguraduam ana idalimanak mo amin nga inosar mo ija kwartuyo. Win mamang, naiurnos kon. Mamang, mabalin na ka di atulungan iti project ko? Ha? Apay, anya ti project mo anak? Agaramid akiti poster para iti school project mi, mamang. O sige, umay katarugyantan nga aramidan. Naiprepare mo ka din dagiti kasapulan ta. Wan mamang, ading, mabalin ka din nga usarak pa lang di colored pencil mo? Sige lang manang, usaram. Mamang, mapana ko nagayayam ha? O sige, ngam di ka nain nga ibilin ko kan ka ha? Di ka makiap-apa. Win mamang, o sige, mapanak pa'y. O sige anak. Rugyanta ka din nga aramidan ti poster ko, mamang? Wan, ala, umay kan, tapno malpas ta adagos. Kan, tulungan kanton ngagluto, inton madamdama, mamang. O sige, tapno masursurom mat agluto. Buyaam ti aramidak, tapno daras ka makasursuro. Napalalo a kinarigat ko kadagidi a panawan manang Emmy. Nang runa kat talaga apetat ti ipupusay ti inak. Na ikawa ak talaga iti kaawan na. Takanayon nga iso ti kadkadwa ki balay, tunggal mapanag-eskwela dagiti anak ko, kan mapanagtrabaho ti asawak. Iti ipupusay day dinanang, kasla na pukaw ti kagudwa ti kinataok. Inaldaw akasla kumapsot ti panagriknak. Anadlaw mo't adagos ti asawa ken dagiti anak ko. Makitkitak pa'y amariribukan dan, gapu iti makitkita da, akasasaad ko. Sumagmamano na bulan tinapalabas manipod pimusay day dinanang. Nga maging gayta. Awan pa'y pulos makita ka nagbaliwan ti kasasaad mo. Apektado pa yun ti salunat mo. Nagdakkelan ti kimutungam. Ni, saan mo't ni panagkunak? Kan mangmanganak mo't iti husto. Uray mangmangan ka, no kanayon mo ti panagpampanunot mo. Talaga maapektaran ti salunat mo. Kumita kayo ti sarming, tapno mapanagnagkam ti ibagbagakan ka. Hinton kuan, ang mga nusikamat ti agsakit gapo iti kapapanunot mo.
Pasensyakan po. Talagang amin ang nagrigat nga aklunak nga awanan ni Nanang. Naskan nga agaramid kay ti pamuspusan tapno mailiw-liwag mo ti marikriknam. Apay na agaliwaksay kamat. Rumor kayo kadag iti gagayim mo. Iti kasta, saan ka laang adda dito'y balay? Okay, aklaang. Umdasan ti panagpaspasyar tayo kadag iti anak mo. Sige, kasta ti kunam. Ngampang simbakat. Tulungam ti bagim. Tapno mapunas na ita marikrik na maliday. Diyak kahit asikamot ti agsakit, Rose. Nadanon mi itay ni mamang agsangsangit. Bunyag paiso papang, malaglagip na kanumanin ni Lola. Ay, talaga narigat ti sasaaden ita ni mamangyo. Gapo iti kaawanen day di Lola yo. Iso ano makita yo amalmal day ni mamangyo. Asit ganyo adagos kat kasarsarita yo, wan? Kastamat ter aramidan mi, papang. Wan, papang, nukas di nga asit gan mi. Ipakita na kada kami akaslawan ang yaman na ti mapaspasamak. Ilimod na adagos ti panagliday na. Agpaiso day ta, papang. Naragsak kang pa idi, ngam saan matgayam. Basta andingayin nyo akanayon ni mamangyo. Ken no mabalin, naawan lakit di ti klase yo. Ken awan tinapatag nga aramidan nyo. Di yo pampanawan niya agmaymaysa no adda kayo dito balay. Wan, papang, kasta ti aramidan mi. Tapno nabibita malipatan ni mamang, di pupusay ni Lola. Naimbag ta nakapasyar ka, anak ko. Ay, kumusta nga imot ni Rose kandag iti ubeng? Nasayat madagiti apo ko yun, Nanang. Ngam ni Rose. Aging gaita, napalalo pa ilang tiliday na. Gapo iti ipupusay day di katugangak. Talaga akasta, anak ko. Nang runa ka talaga nga ipatpatag-unay ni Rose day di abalayan. Kaniso tinabayag anak kadwayo iti balayo. Wan nga ron, Nanang. Kat madanaganak. Nagdakalan ti imresan ti bagi ni Rose. Gapo iti kapapanunot na. Uray na kita puyo. Madandanagan damat. Amangan no isumot ti agsakit. Gapo iti nakaro pa naglidliday na. Anya nga iti maitulong ko, anak ko. Day tati gagara kisong imayak, Nanang. No mabalin. Umay kayo kung maagnaid iti balay. Tapno adakad kadwa ni Rose. Nangruna na awan kami kadagit ubing. Makatulong nga taday taken ni Rose, anak ko. Awanin ti sabali pa ang mapanunot ko ang mabalin ni aramidan, Nanang. Amangan ko nak no mapunas ti kasi ang marikrik, Nana. No adda kayo akad kadwa na ijabalay. Talaga kami nakailiw na day di katugangak. Ay, no, iso ti amom makatulong. Tapno agsubli ti sigod agaganay gayan na. Ay, di sige, anak ko. Umayak pa'y lagyan, ijibalayo. Agyaman ang Nanang. Amo ka saan lang nga ni Rose ti maragsakan iti kaadayon to ni Jabalay. Ultimo dagiti apo ko yo. Sigurado ang maragsakan damat. Dakon Rose, ayan mo, ada sorpresak kan ka. Adak dito'y kusina, babitlaan tayo mayakon. Nanang, sigurado ang maklaat ni Rose ang makakita kada kayo. Ay, sapay kumatakas tangag paiso, anak ko.
Anya ka di ayati ibagbagam a sorpresa kanya. Ha? Nanang? Adda kayo? Wan, anak ko. Ay, Nanang, agyaman ka nakaumay kayo. Mailiw kami matan kada kayo. Napan ko sinukon ni Nanang. Ket kinasarita ka mabalin, agbakasyon dito'y balay. Kumusta ka nga, Rose, anak ko? Nasaya at mat, Nanang. Maragsa ka na ka talaga, nakakita kada kayo. Manipod ita, Rose, at dan kadwam dito'y balay. Naimbag man, tanapanunot mo a pinagbakasyon dito'y ni Nanang. Una, tamo ka mailiw ka matan kan kuana. Uray siyak, mailiwak ba't kada kayo? Nagruna, dagiti apo ko. Sana bale, tanda kayo dito'y balay, Nanang. Katamo ka maragsa ka na makakita kada kayo, dagiti apo ko yo. Nasurpresa ak iti dadateng ti katugangak iti balay mi manang Emmy. Jak amongam, jak mailadawan ti marikriknak iti daydi akan ito. Napalalo ti ragsak ko ang nakakita kan kuana. Kasla nariknak asibibiyag manan daydi Nanang. Kasta unay met aragsak dagiti anak ko ang nakakita manan ken ni Lola da. Iti kada ti katugangak iti balay mi, ininot ang nagsubli ti sigod a kinaganay-gay ko manang Emmy. Kasla pimigsa ken simmarantaak iti panagriknak. Ala, manganta yun. Itay pa yan nakaluto kami kan ni Rose. Kasta naimas ti si datayo ita. Siyempre, ni Nanang tinagluto iti paborito yo asidaan. Di mat day ta ti request yo mailuto ita pang rabii. Nagbanglumat ti si datayo. Wow, di favorite ko gayam nga adobo tinluto yo, mamang. Sigurado nga ado ti makan ko ita. Uray siyak mata. Ni Lola yo tinagluto iti dayta. Iso asigurado ang magustuhan nyo. Dayta ti specialty ni Lola yo. Iso asigurado ang naimas dayta. Alakit din, maganta yun. Rose, mangan ka iti ado, balasang ko. Ay Nanang, manipod adda kayo ditoy. Makita yung mati nagbaliwan ti bagik. Limok magakon. Wanyag pa iso bakit? Ni Nanang lagayam ti solusyon tap na agsubli ka iti sigod. Ket agyaman ak Nanang iti kaddayo ditoy. Nailiw-liwag kun tinalaos nga iliw ko iti daydi inak, gapot adda kayon ditoy. Yehey! Hapin ni mamang! Wanarod, saanan analiday ni mamang? Wanarod! Saanan anak ko? Taadda kayo a pamilyak, akanayon a mangandingay kanyak. Ken, addan ditoy ni Lola yo. Agyaman Paul. Ne, anya ti pagyamanam kanyak, Rose? Gaputa pinagnaid mo dito iti inam. Diyak mo nga manipod adda dito'y ni Nanang. Kasla pimigsaak iti panagriknak. Nadlaw mi matday ta kadagita anak ta. Katamom, maragragsakan da makakitkita ken ka akanayon na nakaisam. Sana kasidi, apasaray madanon da kakanong agsang sangit. Nailiw-liwag kundi amin, manipod adda dito iti inam. Adda aminan simukat iti day dinanang ko. Agyaman akmat,
takas na ti pa nang ipatag mo ka ni nanang ko. Kat nam na magtagtultuloy pa na kailiwliwag mon, iti ipupusay day di inam. Bakit? Mamang, anya ti kayat mo idiubing kapay laeng? Wan, mamang. Anya ti arapaap mo idiubing kapay. Ibagaman kada kami, mamang. Kwa, kayat ko ti maaddaan iti flower shop. Ha? Agpay so, mamang? Nga mapaya kayat mo ti sabsabong. Amuyo, pag-aayat ko ngamin idi ti agururnos kadagiti sabsabong. Naasam ngamin day di lola yung agmula kadagiti sabsabong. Kastagayam. Ay, isumat lagayam a favorite mo mat ti sabong, mamang. Apay nga, saan ka anaadan iti flower shop, mamang? Siyempre, nag-focus ako iti pamilya tayo. Ha? Ngam, mabalin pa imot itano kayat mo saan ka di, mamang? Uwing nagpaiso. Mabalin mo't siguro. Ngam, kasapulan ngamin ti dakkel apuunan no agnegosyo tayo iti flower shop. Kumayat day ta, mamang. Tapnan tapay sa bala pagliw-liwaam. Amok ti aday ti panunot yun, anak ko. Ngam di kay agdanag. Nakailiw-liwag akon. Saan akon analiday, gapot adda kayo a pamilyak. Ken, adan dito'y balay ni lola yo. Wen nga ron, mamang. Naragsak tayo, tadan dito'y ni lola. Wen, mamang. Iso asaan da ko na pagdanagan. Naragsak akon, taadda kayo amang linglingay kanyak. Nanggag ko ti saritaan nyo itay kadagiti anak ta. Bakit? May papan ka di iti arapaap ko amaadaan iti flower shop? Wen, apay no padasan tayo iti mangibangon iti flower shop. Ha? Sigurado ka, Paul? Dakkel apuunan ti kasapulan iti dayta negosyo. Kabagilan tayo dayta. Tapno matunoy mo tinabayagan nga arapaap mo. Kabagilan tayo. Basta agtitinulong tayo. Sige. No, dayta ti kunam. Saan mataparikot ti agbati dito balay tadamat ni nanang ko. Ken mabalin na pa iti tumulong iti shop na awan ti aramiden na dito balay. Agyaman ak, Paul. Maragsakan ak. Talagang arapaap mi iti daydi inak ti maaddaan iti flower shop. Adan nakita may apwesto o mabalin nga aramidan a flower shop. Agpaiso? Sige. No kayat malakit diti day di lugar. Kasaritam takin kukwa tapno marentaan tayon. Napintas ti location na. Sigurado nga do ti aggatang no maadaan ijay iti flower shop. Nasayat nga ron no kasta. O sige, ornusan tayon ti amin. Tapno marugyanan ti kayat ma flower shop, Rose. Mapanta ka sarita inton bigat ti akin kukwa iti for rent a pwesto. Kat isarunutan ton dagiti kasapulan tapno marugyanan ti flower shop. Mamang, nagpintas ti flower shop mo. Wan nga ron, mamang. Magustuak dito eh. Natungpalan ti arapaap mo, Rose. Ti maadaan iti kastoy ang negosyo. Katagyaman nak iti suportam lakay. Sigurado ang maragragsakan day di inak. Sa di naman ti ayan na.
Talaga nga min aday iti arapaap mi adwa, idi ubingak pay. Kat itata na tong palen, adan pagliwliwaam. Saan ka nakanayon ang nakapupukla ang ijibalay? Mamang, umay kami tumulong dito inawan sarak mi Wen mamang, kaya't ko timbaga na ni manang ko. Wen agtitinulong tayo dito eh. Adamot din pagpasyaran ni nanang, tunggal awan araramiden na ijibalay. Amok nga agbalin a successful daytoy a flower shop tayo. Gaputa adda kayo akanayon a nakasuporta kanyak. Bakit? Anyaman na pagragsakam, ipaaymikan ka. Gaputa patpat ganda ka unay, Rose. Maragsakan kami, ta naka-recover kan itinagdalanam iti kalabas. Gapuday takada kayo. Da kayo tinagbalin nga inspirasyon ko. Da kayo tinagbalin akirad ko. Tapno mabaalak ti panubok asimbang bay kanyak. Patpatgan kayo unay-unay. Ipatpatag da kamat unay, Rose. Kablaawan ka anak ko. Nagmayat impatakderyo a flower shop. Agyaman nak nanang. May isa kayo ang nagbalin nga inspirasyon ko. Tapno makabangon nak manen. Pagyaman anak mo, nakatulong akin ka anak ko. Nagdakkel at tulong ti kaadayo iti dan namin nanang. Idisimbang bay kayo kada kami. Narik nakakaslapimig sa akmanen. Napukaw amin adudukot kan liday amarikrik-nak. Anak ko. Kasla na silpuan ti biyag ko iti kaadayo nanang. Patpatgan kayo unay. Sapay ko matasaan kayo amauma kada kami. Saan to aba pasamak dayta, Rose? Aginggat addaak abiyag. Agtalinaedak iti denayo kadag iti apukok. Kayat ko ama imatangan ti panagdakkel da. Ken ti kinaragsak manen ti pamilyayo. Agyaman ako unay kada kayo nanang. Nagkasatak. Takas ken ni Paul ti nagbalin nga asawak. Tanadaanak iti may kadwa nga inaakas kada kayo. Patpatgan kayo unay-unay, nanang. No sigod ang nagdagsan tiriknak, gapu iti ipupusay day di inak. Nagbaliw ti amin, idisimmang bay ti katugangak iti pudermi manang Emi. Kat iti panaglukat ti imbangon mi a flower shop, nariknak akaslalim mag-an, kan nakarkaro aragsak ti marikriknak. Ti flower shop nga imbangon mi, kat may saan nabiyag apakalaglagipak iti day di pimusay nga inak. Taarapaap mi ti maadaan iti kastoy a negosyo, idi ubingak paylaeng. Pudno anarigat ti mapukawan iti patpatgan ti biyag. Ngam adala tawagas ti Diyos, tapno adda sumangbay akasukat tinagawan apatpatgan. Sapay kumata nakaibati iti adal ti pakasarita akmanang. Agyamanak iti anusyo anang idrama iti padas ko. To'y pagayam mo, Rose. Pagayam ko a Rose, maragsakanak, tanakabangon kamatlaeng, kalpasan ti sakit anariknam, iti ipupusay ti patpatgamunay nga ina. Nagasat ka, tada pamilyam anakasuportaken ka. Ken ada katugangam, akas iti ina ni Paul nga asawam. Kararag ko asapay kuma, taagnanayon ti kinaragsak yu a pamilya,
ken ti kinarangay ti imbangon nyo a negosyo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinlay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag.